Assalamualaikum. Encang cuma pengen ngasih tahu salah satu contoh permainan zaman kecil Encang. Kita ambil dari daun singkong. Kayak apa hasilnya? Bentar ya. Mulanya kita buat kayak gini. Nah, ambil lagi ini, kita masukin sini, satunya lagi. Nah, ininya kita ikat pakai gedebong pisang. Jadi apa dah? Nih, Encang unjukin. Nih, permainan Encang zaman dulu. Kita udah bisa main wayang-wayangan pakai ini. Kalau sekarang kan tinggal pencet gadget aja, bisa main apa aja. Dulu ya begini nih Encang mainnya. Oh, hahaha. Rahwana, rahwana. Hahaha.